Мүшэдтэл адли мүнхэ байха хүсэтэй. Теэд унтарангүй харин уйха ха юм. Хөөрхэй, энээхэн аймшагта хохидол дайраагүй һаа, нюдэдтнай нэнгэжэ харахал бэлэй. Сонхо дээрэхи сэсэгүүдээ, ногоохонуудаа бүхыдөө танда хандаһандал бэлэй. Хэдыхэн соо дурлажа ургуулһантнай, хабарайшаг оруулжа шададаг бэлэйт. Элдин хизааргүй Буряадаа Осетиин хадануудаар золгуулжа, инаг дуранай айлгамтаргүй охёорынь шубуултал адли далитайдаг дээт. Хирэгүй огторгойн хушалта доро нарантай адли жаргахал байгаат, 20 жэлдэ бүлын онгосоор тамарһантнай, дуундал адли хэтэдээ хэдыдэшье мартагдахагүй даа. Зүрхэнтнай сэсэгэй шүүһэнэй һабадал наранай эм мэтэ һарбайн уулгаад, дара эхэдэл абынгаа буусаһаа энхэрһэн дулаанаар һогтоожошье шадаһанта. Амидаралай далай соо дураараа жаргалаа эдлэжэ һуухал байгаат, 10-дахи һара соо танаа мордуулжа, хүйтэн газарта хадагалаа бэлэйбди. Яахаб даа теэд? Унта даа, Буряадайм хатан. Танай осетинхид гашуудалаа мэдүүлнэ. Гунигай аянга шангахан дуулахал аад, дуугүй дотороо тарнияа уншанабди. Эндэтнай жаргалайтнай хэлтэрхэйнүүд, замайтнай гэрэл танай һурагшад. Агшан зуура тантаяа байһандал гарайтнай дулаае зүрхэндөө барина. Үнгэрхэгүй даа хохидол харагдангүйгөөр. Хайшан гэжэ шуһаяа адхахыетнай үлүү танай дурасхаалда, Дарима. Хүндэтнай, дурантнай тантаяал мүнхэрхэ. Ямаршье юумээр хамаархахагүй, энээхэн дурыетнайшье дайлахагүй. Сэсэгүүдтнай тэрэл зандаа сэсэглэжэ, хэн бэ даа хүүр дээрэтнай ерэжэшье магад.